Khulumkha takhuk bukhuk jotono sai kaham, lamsogo norokno Tripura People Foundation ni live channel ba live discussion no. Miya announce khlaijak tongo khe yes, chwng tini students rok bai tini kaisa session khlai lainai. Unfortunately, chini students rok bwrwi wngmani bagwi borok bwskango abo wngkha phunuk announce wngliya. So no problem, chwng kebono force khlaiya ba borokno video nukjak di hwn saya. Borok bo insecure phano feel wngjago, uncomfortable feel wngjago. So that's okay. Tini chwng clear khe khna lainai je borokni issues bahai khe wngkha, tamo bagwi wngkha, and tabuk borokni issues no resolve da wngkha wngya chwng borok khlai nai. So mwnai song lamsogo Tripura People Foundation office, first of all. Chini takhuk Ajit no puila hambai mario. Chini takhuk Rahul no hambai mario. At least borok somoi kwrwi twtwi phano thangwi borokni loge loge tongwi chubawi laikha. Police station o je samung nangmani song khlai laikha. Khlai lai tini borokni case no at least closing level o phano tubui mankha je bumtwi khe solution tubui manai tubui manya. Abono chwng discuss khlai lai tonglaio. Bisi khe borokni 90%, 99% of problem solve no, right? So 99% problem solve no, 1% no problem no, tai thana. So, checking back to the history, ba koyekta points no ang sai khna rwo no. Aboni pore borok bai kok salai no kisa. Tabuk sini aro je information tongma jora tei hinkhe borok kaisa agent bai tubaijakha, admission khlai rwjakha, borok phaimani 2023 September o sok phaimani. Abo tabuk phano se borokni first year ni exam ni, o tabuk se borokni first year ni exam ni borok list ongkhor hwnwi sao. Aboni pore borok fees rwjakya khorok hwnwi torture khlaijakha college o, college authority ba hostel authority bai borok yak rok tisajakha. O yak rok tisajakmani bagwino tabuk borok police case rok khlai laiwi, yang yang case rwlaiwi tini borokni case kaisa FIR file wngkha police station o. O jaga thangwi chwng borok Bangalore Tiprasa ba Tripura People Foundation o sahaka, chwng puila thangwi settlement khlai kabukha, but borok uncomfort ba insecure feel wngwi borok next step nakha. So borokni next step o phano chwng bada twiya. Borokni je next step namani jaga o chwng borokno logi rwina tongkha. Tabuk jora twi chwng logi rwui tongkho. Happy? Logi manmani happy de sagradi, yes or no? Yes. Tabuk mwnai song norokno ang kabu swngmano. Ang to kisa sai rwkha je September 2023 o sok paio hwnwi. Nini norok khoroknwi agent different different da? All different agents. Where's the pen? Okay. Nini agent ni bumung? Sukumar. Bo para saijama? Ramnagar. Ramnagar. Agartala Ramnagar. No, no, no. Nini khe? Same. Same. Both. Nini khe Apil. Apil to Khowai. Thik ase. To norok bo school ni different different school no nable, joto same school ya. Norok no bahai khe agents rok approach khlaiya, puila o norok agent rok bahai khe contact wngkha? Puila swkang 12 final phuru, aphuru borok chwng bai malaio aro. 12 final mani jaga o hwnkhe borok number kwlangkha chwngno, nursing porna hwnkhe norok chwngno contact khai mano hwnwi. Aphuru contact mankha borok bai. Mane exam center o thangwi norokni sinijak tongkha alada. Norok bo different, all different from different para type. Hinkhe tabuk norok admission wngnani khubo norokni agents je norokno samani, je promise khaimani, abo ma da mankha maya college o phaiwi? Norok tamo sabo, tamo tamo promise khaikha? Khogwi ta sanai. Slai slai khulogwi sanai. Norokni agent je norokno o college o phainani swkang tamo phaiwi norokno tamo tamo photo rok phunuk, abo bumtwi expectation rwi tubukha, abo kisa sai da khnarwi mano ano. Nini simi start khlai sio, norokni bo khnao, norokni agent tamo sakha? To sagradi, Apil na, nini khe Apil. Apil tamo sai tubukha norokno? Puila swkang ang bo bai kok sabaiwi ano borok kok sarkha. Ano borok kok sarwi ano borok malaina saka bo, hwnkhe malai rwkha. Aphuru bo sao, per month monthly fee 4000, tai scholarship bai pori mano hwnwi sao, tai aro kunu nangya hwnwi kok sao ta. Hwnkhe bo first year ni fees bwswk wng saka? First year ni fee aphuru 1,65,000 hinwi sao. Hwnkhe bahai khe scholarship bai simi porimani nwng jodi 1,65,000 bai, 1,65,000 ni fees hwnkhe 65,000 se nwng to scholarship mano. Hwnkhe tei 1 lakh hwnkhe bahai khe wngna? Kunu sabo? Ni borok to kunu sabo. Rwna nango da sa, rwna nangya da? Rwna nango hwnwi saya, rwna nangya, amo hai saya. Mane khe no scholarship bai simi porimani. Scholarship bai simi. O 4,000 per month ni bade da 1,65,000 na 4,000 including 1 lakh? 4,000 ni including. But our total fees, right? O je 4,000 khe norokno hostel ni fees se sana ble. So 4,000 is within 10 months na 40,000 rupees per year hostel fees wngkha ta. Thik hai. Hwnkhe tabuk norokni college fees bwswk 70, 76. Ni year, second year o bwswk fees wngkha? 85. 87. 87. 87,500. Second year fees. Thik hai. Ini oroni bisingo tabuk nwng agent no si rang rw na? Bwswk rwkha agent no rang? Agent rang monthly simi rwkha. Monthly simi 12 month rwkha. 12 months, monthly, monthly 4,000 khe rwi thangkha. Agent. Abo to hostel ni bagwi. Nwng hostel o rang rwya khoroksa phano? College o rwya. Mane borokno rwphaiya, nwng bono simi, bono rwi tongo. Nini college ni fees ni bagwi khe? College ni fee scholarship simi rwkha. Scholarship simi, scholarship simi norok college ni fees rwya, tei baki hwnkhe rwya kho. Abono tamo norok sanjak rwkha. Agent ni rok. Mane agent no norok total bwswk? Agent no 48. Nwng aro swkang details rwmani. So, nwng agent no je rwmani, okay, jeswk rwmani phano, je rang rwmani jotono agent no se rwo, nwng college o rang rwya. Ta college rok tamo sa? Borokni yago sok paiya kho de sa? Sok paiya kho hinwi sa. Je agent no norok rang rwmani khoroksa phano college ni thani sok paiya. Right, point to be noted, guys. Agent no bo rang ri rwmani college o khoroksa phano sogwi liya. Bini rang rwdi hinwi sajak kha. Appeal, tabuk college o rang se sok paiya khe to obviously college wala rok rang sannai no. Right? Borok bo to chalogwi tongna nango ble. Norok no charwi bo tongo. So, nango. Okay. Understandable. Hwnkhe tabuk norok rang riya hinwi hostel ni warden rok bai torture khlaijak kha. Rang sanjak kha. Right? Hwnkhe tabuk borok to norokno tongdi hinwi tongo, exam rwdi. Exam khe tangwi rwya, actually norok to exam rwna nangmani. Oi, o final maso norokni exam tongmani ble, tangwi rwya. Second year no scholarship kwrwi hwnkhe, scholarship se kwrwi hwnkhe chwng to pori manglak. Aboni bagwi. No scholarship for second year, right? Mane norok apply khlai manliya. Borok norokno bono khlai liya. Oh, mane college level o enquiry khlai liya borok. Okay, hwnkhe to obviously no next year o maya nang thang sinai, to bai khe pori manai. But exam singya kho bai khe second year ni bono khlai liya. Bai khe apply khlai manai. Because first year ni mark sheet norok upload ma khlai second year. Second year ni, first year ni mark sheet kwrwi khe second year ni scholarship apply se khlai maya. Nwng pass danga fail danga pai khe samano. Pass wngthung fail wngthung, but admit card nini mark sheet jotono upload ma khlai. But borok se jodi institution level o wngwi khlai khlai liya khe to abo kunu khlai maya. Norok simi ya kwbangma college rok tongkho je second year ni scholarship ni bagwi fill khlaijakya tongo. Ang bonafide mankha hai phano bonafide manwi signature se maya kho. Saboni thani? Teacher rokni thani. Okay, uskango aro bonafide phunukmani sabo rohormani sakno, appeal rohormani. Appeal rohorna nono 1 lakh rupees ni bonafide sabo rohormani. Bonafide ya ba admission letter just for ta. Okay, tabuk tei kaisa appeal nono je o jaga rwphaimani, o college o rwphaimani. Tubu phuru bo nono tamoni sai tubu? Bo college o rinai admission ni, bo college ni details sa. Oxford College ni simi. Oxford. Okay. Oxford College of Nursing. Mane Oxford College ni nono campus rok le bo phunuk? Photo rok phunuk ya no? Prospectus phunuk. Abo Oxford. Prospectus to borok riya no riya. But Google o search khaidi sakna bole. Abo tabukni. Chukmar khe norok phunukha. Oxford ni photos phunukha. Nono khe kon photo phunukha? Abo tabuk phunukha. Oxford ni conduct code phunukha. So, tei kaisa point nadi, agents rok rwphaikha borokno oini college o, but phunukha oini college ni photo. Je jaga student rokni expectation bariwi thangkha, right? And tabuk norok oro phaimani abono norni no, nini agent katamani sai tubukha sakha. Scholarship bai. Benefits. Scholarship bai pori mano hinwi sai tubu. Same. Tei extra rang rok rina nangya, amoni pori mano hinwi sai tubu. First year o bo? Extra kon rwna nangya hinwi sai tubu. Monthly je rwna nango. Monthly rwna nango. Monthly rwna nango hinwi sai tubu. Hwnkhe norokni bo same fees no 165. 165 ni bisingo je norok fees rwmani, norok agent no rwkha na college o rwkha? College o rwkha sangkha. College o rwkha. Norok receipt copy rok manbaikha. Tabuk tei kisa pending tongkho, and norokno exam ni bagwi permit da khlaikha norokno? Attendance kajak da norokni? Exam o first year ni exam o aswk di da sakha. Norok tangwi aswk liya. Scholarship maya ni aswk liya ta. Second year ni scholarship ni maya, abo tangwi aswknani kha aswk liya. Jodi norok tabuk scholarship mankha khe aswknai. Aswk liya. Poriliya. Bangalore poriliya. All three of you, right? Poriliya no na Bangalore o. Document man bai khe pori phano mano dita. Document man pori phano mano. Oino college o. Oino college o. But not in the same college. No, no, same college o to manliya. They don't want to continue. Ah jaga continue khlai phano khlai manliya tabuk. Tamni hwnkhe ah jaga chwng yang yang ni case test wngmani yagulo to obviously borok bo nono phirogwi nanani phano. Bwkha bai thepjaknai borok bo. So no problem. Tabuk o jaga o norok no to norok ni agent phunugwi twi phaikha different college, different college ni bumung no sai twi phaikha. Tubumani yagulo oro rw phaikha hwnkhe starting o norok tangwi khe bono complain khlailiya? Kheno khlaiya? क्यों नहीं किया? Tangwi khlailiya sagrwk. Norok starting o se saisi mankha je chwng college o je chwngno phunukjakmani alada, chwngno rwphaijakmani alada. Norok aphuru khorang tisakha. Sura swngkha agent no? Swngya. Norok swngkha. Hwnkhe tamo hwnwi sakha norokni agent? Mane khe oro pori di, mane khe certificate si mano nango hwnwi sakha. Certificate mana nango, haini bagwi oro phano porikha bo wngo hai ta. Hwnkhe norok abo borok kunu swngya da. Nwng chwngno phunukmale alada college phunukgo, rwphaimale alada jaga. Ang to sakha change khai rwdi college o hwnwi. Hwnkhe bo tamo hwnwi sa? Mane oro no kosto maso pori sa ta. Tamoni bagwi? Norok musu musu ya khe bo tamoni bagwi norok jaga o khlai rw? Norok aphuru khorang tisaliya. Kiri khai da. Kiri bo. Documents bo nai paikha borok. Abo hai jora khe joto borok no kisa bong thang swngchar ya, sa ya bwkha khaya. To, okay. Kiri bo saimaya ba, kiri kha. Buji kha, norokni kok ang buji kha. Tang norok oro phaimani yagulo norokni class, college, je jaga class khlaio. Bumtwi building? Abo building haino. Hostel o class khlaio. Hostel o se norok class khlaio. Kuno classroom rok kwrwi. Kuno college kwrwi. Haino building nok kaisa. Kuno aro swijak swijak kwrwi je amtwi college ni bumung omo. Tei kaisa bo college ni saka o, bank saka o, norok bank saka o class ma thangmani? Ramani. Bank saka o college ma thango jana da. Norok khe? Ah jaga ma thango. O bank saka o na. Aboni swkang khe hostel o class khlai. Mane boni proper college kwrwi, campus kwrwi. Je bank saka o class khlaima jaga khe boni board da tong, Raman College of, ba Raman School of Nursing. Board tong. Aro kaibwswk classroom tong? Tinta. Only three? Wow. A college having only three classrooms? Amazing. Campus kwrwi, bo kwrwi, norok tongwi phaikha, norok kosto mankha. O kosto no tabuk norok buino, norokni hai khe ma rwna nango. So tabuk norok public ba tei baki future students, tei taklai 12 final rwbaina nai tongo. Borokno tamo hwnwi norok information rwna muchungnai? Anything? Tamo sa rwna? Norok tabuk experience mankha, hwnkhe norok. Norok to experience wng thangkha. Ang sama bai simi wngya. Norokni experience bai norok buino tamni information rwna muchung. Norok information rwkhai se tabuk future ni je kids je tabuk 12 pass wng phainai rok borok no safe wngnai, secure wngnai. Norok wngkha wngkha buibo abo hai tang thung abo hai rok no. Like, besi ni no. Sure no? Sure. Ha, tamo? Aram da. Tabuk je 12 pass wngwi je tabuk college porinai hinwi tongo. Bangalore phano je jaga phano. Norok porina muchung hwnkhe, norok Bangalore o Phaidi, but agent rok bai, agent ba, pura information bai phaidi. Bai, Google, Google search khai. College puila first kaham da hamya da, amo pura details pura naidi. Hwnkhe Nai hale chwngno swnghorwi mano. Confusion tongkha hwnkhe kai swnghorwi mano. Okay. Then anyway, borok bo first time probably video khainani ba camera o kok sanani kichu ba confidence kwrwi ba nervous wngo. Agree, I understand, nothing to worry about it. Ang no information rwi sio no. Norokni tigi tei ang information rwi sio no. Tabuk naidi tabuk bumuk song je o live session nai tongnai rok. Ba je nugwi tongnai rok, ulo phano norok video no nukha hwnkhe. O jaga o kwbangma agents tongo tabuk. Joto agent ni bumung naliya. Kwbangma aswk thani agent ni list o tongo. Haiphano ang joto agent ni bumung naiya tabuk. But je khoroknwi ni bagwi case sokbaikha, boni bagwi ang bumung nasinai. Kaisa hwnkhe Sukumar Debbarma, boni para hwnkhe Ramnagar. Tei kaisa hwnkhe Apil Debbarma, boni para hwnkhe Khowai. Right? Borok tini information, please go and talk and say I will send the money or something. Get an update. Their case. Hello. So, tabuk naidi borok, borok thik no joto college o, joto school o thangwi jotono information nakha, student ni data collect khlaikha. Data collect khlaimani yagulo borokno convince khlai twi phaikha with fake promises. Borokno kwbangma kok sakha, college ni photos bo alada phunukha, college rw phaimani bo alada jagao. Tak borok bwswk jwngjalo kwlai phaikha na uansuknai no. Je college phunukjakmani to kotorma college, Oxford wngkha khe kaisa kotorma college, but kintu borokno rw phaikha bumung kwrwi college. Bumung kwrwi hinwi na ble. College ni bumung to alada sajakno, haiphano tabuk jora tei borok sai se maya je borok class khlaimani bo building kaisa chikon tei only three classroom se tongo hinwi sao. Amo kunu college khlai liya no kosio. Aboni pore college o thangyawi hostel o no se classroom class khlai hinwi sao. Norok to college uniform no mansuk. There is no uniform, matlab omo kunu college romjak liya. This is a complete fraud. Complete fraud. Naidi ang saimanya ta khorok bwswk Tiprasa o tong second year o. Norokni college o. Tin jona tongna. Second year o tong. Third year o tong. Second year o masa tong. Okay, tabuk je jaga borokno admission khlai kha, a borok to arrangement khlaiwi yang yang kamo, sorry, yang yang college bai no tie up khlaijak no, tie up khlaijak ya to hinya, tie up khlaijak no, hai phano borokni thani kono proper classrooms kwrwi, borokni thani kono proper facilities bo kwrwi, borokno clinical experience ni bagwi bo rohorya, no clinical posting. Borokni kono clinical posting rok kwrwi, being a nurse, borok to nurse porina phaimani to obviously clinical posting ma phunugo ba first year o je phwrwngnani hospital rogo twlangwi classes rok khlaiwi practically ma phunugo. But borokni thani emon kono wngliya. Tabuk borok phaimani wngkha 2023 September o. But unfortunately tabuk phano se borok exam ma rwya. Plus tabuk cup is there, check. Okay, tabuk bukhuk mwnai song je taklai 12 final rwi tongnai rok, je phatar hasteo porina muchungnai rok. In case norok ni logi o kebo agent phai sok paikha, norok phai sa paikha, right? Otwi college tongo, otwi college tongo. Borok blindly believe ta khlai di. Baba kwrwi khna, sorry. You want water? Hwnkhe Tabuk naidi agents rok to kwbangma information rwi twi phaio, fake promises ba kwbangma naithok naithok phunugwi twi phaio. But oro phaimani yagulo saimano khe there is nothing like that. Je bwswk disappointment wngwi phai. Tei kanda bai ri. So omo hai tray o kwlai wngnani bagwi, omo hai jwngjalo tini kwlai wngnani bagwi norok jotono alert ma wngnai. Jotono enquiry khlainani chaitok di. Jeswk mansak norok obo hai video no share khlai di, tamo bui nuknani wngnani twi. Tini borok phai jwngjalo kwlai phaikha, bosor kaisa jora twi borok oro kwrwi tongma, mane borokni bosor kaisa waste wngwi thangkha. Borokni se swkango kwbangma student rok, Tiprasa student rok borokni college ni kharwi thangkha. Ba ongkhorwi thangbaikha. Baksa nogo thangwi, thangwi phirogwi phaiya wngkha. Baksa hostel ni simi bakhlai bo kharwi bo tongo. Why? Because torture wngwi thangkha. Omo hai torture rokni wngya wngnani bagwi chini bo chai tongo, chwng always no nai tongo. Bahai khe chwng omo hai torture rokno chwng kapigwi mannai, omo hai jwngjal rogo kwlaiya wngnai. Nini no chwng uansukwi. Yagulo phano chwngbo public ni support nango, students ni support bo nango. To o students ni support manya hwnkha hwnkhe chwngbo chubawi manya. Support bahai khe mana nang hwnkhe chwng information mana nang. Je aro wngtwi wngwi tongkha. Because chwng thangwi cherwi naimaya je borok wngtwi tongkha, chwng joto college o thangwi swngwinani possible ya. Haini bagwi students rok je jwngjalo kwlai tongnai rok, please norok bwskango phaidi. And college o admission wngmani yagulo bo norok agents no rang ta rwdi. Chwng tongo Tripura People Foundation, chwng joto kisu twi joto kisu no chwng khlainani tabuk chini student bo team wng thangkha, student wing bo wngwi thangkha. Borok bo joto kisu khlaima se khlainai. Taklai jodi kebo 12 paiwi nursing porina muchungwi tongnai rokno norok chwngno jaga o jodi chwng naina thangkha khe clear kok ang sai khna rwo. Jotono je agent twi admission wngnani hinwi uansuknai ba agent norokno contact khlaikha hwnkhe agent ni thani complete details in writing nadi. In writing bole to agreement paper. Agreement paper je nwng bo college o borti wngna nai, college ni bumung, college ni campus, college ni address. Right? Abo yagulo bo norokno saka scholarship bai simi pori mano, extra fees rwna nangya, monthly je monthly rwnai thangmani abo sai thangmano. Right? Abo norok jotono je agent bai kok samani, je agent norokno gosimani, jotono list khlaiwi signature nadi, bini seal signature, bini jodi registered agent hwnkhe hwnkhe bini thani seal bo tongo, signature bo tongo, seal tongo hwnkhe. So bini seal tongkhe bini seal bai admission nawi phaidi. Aboni yagulo a copy no nini yago kaisa tongna nangnai, nini parents ni yago kaisa tongna nangnai, agent ni yago kaisa tongthung, and kaisa college o submit khlai phaidi, jephru college o admission phaikha, right college da amo swkang nai phaidi. Kebo original documents kebo agent no ta yaphardi. Point to be noted, please, very serious matter. Kebo phano norokni original document agent no ta yaphardi. Kebo agent authority kwrwi keboni original documents yachaknani. Original document nwng bono xerox wi mano, original document nwng olo college o phaiwi jephuru confirm wngkha, obono same college, obono nini nana samani college. A somoyo nwng college o norokni document, original documents college o yapharwi mano. 10, 12 ni je mark sheet, admit card je nangmani, aphuru norok college o yaphardi. But please, my request is, kebo agent ni thani o norokni original document ta yaphardi and 1 taka ta rwdi kebo agent. Omo kaisa sikha narwdi, agent, agent no bini kam wngkha communication. Bo kaisa postman hai. Nwng nono communicate khlai tongnai, bo college o tubui phainai. Bo rang sani bo norok rang rwya. Bo, okay, seat booking ni bagwi 5000 nango. Didu. But aboni pore o tei kuno fees agent no ta yaphardi. Agent sawi mano je ano rwdi, ang college o fees ri rwnai hinwi. But amo hai ta khlaidi, norok direct thang saimani college o. Ki college o phaiphuru o norok je fee structure sajakmani, o fee structure o twi da hinwi college o bo clear khlai paina nangnai. Tabuk college o to agent rok tam saka tam saya, college bai deal khlaijak nangnai. Right? To phano norok ni yago je copy tongmani, o copy, agreement copy, norok college o phaiya, phai phaidi. Once norok college o admission wngkha khe agent ni kunu samung kwrwi, ah jaga norok bai coordinate khlainani. Right? Agent ni samung aswk khatam. Bo nono phai college o tubui phaikha, baki deal norokni college bai. Nwng fees college o rwphaina nangnai, nini original documents college o phai rwphaina nangnai. Agent ni thani kunu ta yaphardi. Nothing, not any agent. Bo jesphano agent kotor hwn sai tongthung. Bo jesphano sai tongthung, ang si joto kisu chaloknai, nwng se chalogwi tongkha, tamni bagwi nwng aro tongma agent wngwi. Nothing. And request to all the agents as well, please stop cheating our own kids. This is very bad. Ang saimano, college ni fee second year o je wngmani 87,000 or 90,000 wngkha hwnkhe, amo se norokni actual fees. First year wngthung, second year wngthung, third year wngthung, amo se norokni actual fees. Je first year o 1,90,000, 1,60,000 no saitung phaimani. A jaga o agent rokni commission simi simi 1 lakh rupees per candidate, per student, nwng uansugwi naidi. Bo 10 jona twi phaikha khe bwswk wng thangkha, 10 lakh dang thangkha. Samung khe nangliya tei. Bo pura bosor achugwi chai thangmano. Agents, ang norokno sao je Tiprasa agent tongnai rok. I'm just giving you guys a last warning. I know norok norokni income ni bagwi khlai tongo, but amswk bo ta lutuk di je student rok kosto wngwi thangna jak. You have to be responsible. Agent jesphano wngthung, agent ni photo narwgwi tongna nangnai joto borokno. Aadhaar card, photo. Bo jodi agent, complete agent, bo truly agent wngkha hwnkhe, bo norokno boni Aadhaar card, boni photo rwnani hichkisajak. Yapri rwnai bo. So you have to fight for it. Every student should fight for it. Don't go blindly with any agents that comes and says, "Ang norokno admission khlai rwnai." Khlaimani yagulo norok bai bai o jaga phai sok phai. Ang sao chwng session khlai mano. Norok jodi nango hwnkhe chwng norokno alada alada college ni photos rok rwi mano. Chwng enquiry nango, you ask us. Tripura People Foundation o anytime chwng hori. I dara, umtwi jaga o chini college o admission wngnani bagwi chini thani o approach wng phaikha. Omo hai college bumtwi kaham da, hamya da, amorok jotono clear khe chwngno swnghorwi mano, enquiry ni bagwi chwng sai rwi mano. Kaisa je samani loss uansugwi naidi, scholarship bai simi pori mano hwnwi twi phaio students rokno. Kintu oro phaimani pore sai mano extra rang nango hwnwi, and extra rang riya hwnkhe torture wngkha. Norokno exam aswk rwliya, bo norokni attendance ka rwliya, mai chariya tonwi tonkha, bo doga berebwi tonwi tonkha. Omo hwnkhe wngya do. This is called manhandling. This is called tortures. And which is illegal in today's day. Jodi omo hai khe bo wngwi tongo hwnkha khe norok please anytime norok jodi torture wngwi tongo hwnkhe direct call 112 da norok call khlaimani 112. That's a Bangalore ni police ni emergency number. So a jaga o norok emergency call, immediately call khlai ri mano. This is an alertness for all the students. Tini je agent no rang rwmani twi omo hai galti mat khe office. Norok to thaiga sika tabuk. Actual ang norokno sanw le, je college fee second year o wngo, a same college fees no first year o bo wngna nango. Tamoni bagwi first year o different wngnai sa? Why? Uansugwi da nai borok rok. Admission fee, okay, 25,000 ba 20,000, I agree. Admission fees ni kono dana college o. Okay, out of 80,000 ba 80, 90,000, tei 20,000 rupees extra na, so 1,10,000 is your first year fee. Tar karon bwswk saka 1,65,000, mane bo 60,000 bo se sai kha. Commission kon thangkhe ka ble. Kaisa kaisa student 60,000 khai chakha khe bwswk uansukdi. O 60,000 student no boroni tikhlai rwkha na uansukwi da naijaro. And taklai phaimani student to bigra borok no mangsi. Bigra ni bagwi to haikhe nai ma khlai do. Kam khlaiya buini yago lakainai si rohoro, gyan kwrwi rok uansukdi. Agent, agent, Tiprasa agent wngwi nwng amtwi khe gyan kwrwi khlai chini Tiprasa no nwng lutugwi chai tongo. Musuk phone phaibo baksa phainai tongo. Baksa jaga, jaga kanisa tongmani rent rwi bwsano porinani rohorwi rwo. Norok khe commission ni bumungwi bui jeskhobon rang rohor tongthung chwng ma chakhe paio hinwi uansugwi phaio. Don't cheat any of the Tiprasa people. This year, anything on my case, I am gonna take a really, really very strong action against all the agent, no matter who. Jesphano wngthung, ani sinijak, ani close, I don't mind. Jodi norok amswk khe cheat khlai di phaio, I don't mind taking, you guys taking, so, commission also. Commission, nwng jodi agent se college no rwnai. Yes. College ni bisingni thani phainai. Tabuk norok bigra da phaikha, tamo phaikha, uansukya. Loan ni bagwi to apply khlaikha, okay. Loan approve wngkha khe, very, very good. Jeswk loan approve wngkha, very good. Tini nwng students rokno khai chalak sai twi phai nwng scholarship bai simi pori mano hwnwi. Scholarship bai pori mano hwnwi twi phaimani yagulo se teisa borok rang sanjago. Scholarship ni rang phai bo bwswk phaina ba 65,000, nini college fees 87,000, 90,000 hwnkhe nwng bahai khe scholarship bai simi pori mano hwnwi twi phaiba. Possible da sari? Nini scholarship khe 65,000, nini college fees tongkhe 90,000, tei baki rang khe Borok rinai sabo phainai, bai khe phainai. Calculation khlai nai di students rok, scholarship bai simi kunu college o pori manya. Tei extra 20-30 hajar nwng arrange ma khlainai. Jodi pori mano scholarship bai simi hwnkhe tam sani man only college fees. Mane tuition fees, yearly tuition fees magra nwng scholarship bai pay khlai mano. But hostel fees ni bagwi nwng scholarship bai manage khlai manya. Omo khe chwngbo bujio, chwngbo khlai phaio. College authority o tongo. Tini khoroksa agent wngkha hwnkhe, jeswk phano college ni fees wngthung. Saimano college rok bo borok bai miliwi no fee structure no upar niche kar deta hai. I'll talk to jeswk mano college bai ang borok bai kok sanai directly. Not to increase any fees, otherwise I'm not giving you guys any students. Sidhi si baat. Why are you going to cheat? This is education, not a pure business. Saimano business, but education business ko itna ganda mat karo. Don't shame the education business. Education is very pure, where people come, learn, and then become something in future. But today's day, people are cheating each other. Agents are cheating, and agents are taking money from each poor students who does not even have money to have a food for one night, one day. Borok hai borokno phano se parents rok pori di hinwi, pori thung hinwi, nursing o porinani bagwi rohoro, tamni bagwi hinkhe scholarship bai pori mano hinwi sajagwi rang se nangya khe ba obviously pori rwna rohor sinai ble. Eh? And hai rang ma rinai. And rang rijak liya hwnkhe torture khlaijak sinai, original documents man liya hinjak sinai. Jodi ang college yakhar thanai hwnkhe 3 years ni fees pay khlai thani hinjak sinai. Na, haino hinjak khna bini rok 3 years ni fees rok pay khlai thani hinjaknai. Aphuru wngkha hwnkhe agent rok khe kharjak wng thang sinai. Je promise khlai thangnai rok hwnkhe agent khe kwmai thangbai kha. Borokni samung bai ya, norokni school college o tongwi phaikha, paikha bas. Borti khe rwkha paikha. Bo tabuk fees nini yago nai tongkha. Bini romdi 1,65,000 nwng borokno 1 lakh ri. O jaga o chwng bagwi khlai. I'll send, so I'm in a meeting, we'll send it at the earliest. So, thamchi to tongmano. But sasini saibo sabaiya, tabuk phano chini borok rok bujiya, chini borok rok. But chini students rok tabuk phano khwijagwi tongo, chalak sajagwi tongo. Chwng kisim chwng, chini agents rok se, chini agents rok se chini borok rokno swklikgwi chai tongo. Point. Tabuk swklikgwi chai tongo, bahai khe wngnai. Where is our future? Where is the Tiprasa future? Where is the thansa? Nwng aswk se sak sak Tiprasa ni uansuk hwnkhe, ang nono mana khlaiya, as an agent, nwng yang yang khabrumani commission mana nango, mana nangya wngya, mana nango. Take 20-30,000 rupees. But student ni capacity naiya risk. Nwng aro student ni capacity naiyawi haino bukhuk khulugwi ri kha bo wngya. Je 1,60,000, 1,90,000, 2,20,000. Later, nini khe nini commission ni bagwi nwng worried. You are not even worried about the life of the kids. You are not even worried about the education of the students. Amo khe norok uansukliya, bas self ni commission no simi se uansugwi chai tong sio. College ni fees hwnkha khe norok college o rwdi, commission nanai hwnkhe college ni twi commission nani. Let the college give you a check. Let the college make you a payment. Jodi maya jar hwnkhe nwng ta khlai di ta boni college ni loge o samung. But go genuinely. Ang bo agent wngwi phaijakno, but I have never done this with anybody. In the past, I also was an agent for educations. I have admitted a lot of kids, lot of students, but I have not cheated anybody from my side. Yes, whatever I was told by the college, I told them, yeah, nang borok rwkha hwnkhe commission rwkha hwnkhe riri o. Hai khe, sometimes what I do is, I adjust my commission on the fees of the students. At least consolation manthung hwnwi ang riri o. Ani hai to jotoni bwkha wngya, jotono mana muchungo, ba ani thani alada tongo phano ang bai khlai mankha na. But nwng khoroksa agent wngwi, nwng kaisa discount rwnani kunu problem no tong. Nini commission 60,000 jagao nwng 10,000 discount rwi phano student rok bwswk happy wngno. Uansugwi de nai. Now, no more education business like this, no more cheating business. Anything that happens, I am gonna expose all the agents. I have the names and photos of all the agents. From a long, long time ang thani o tongwi tongo, but ang publish khlaiya, buino sana bo thangya. Ang kun jaga bo saya, ni chwng information grab khlai tongwi tongo, bo agent tamo khlai. Khorok bwswk agent, khorok bwswk student no twi phai yearly, amo ang sai mano, amo chini thani data tongo. But chwng abono publish khlaiya. Publish tamoni khlaiya hwnkhe chwng opposite ni kunu complaint maya. Chini thani jodi complaint phaikha hwnkhe chwng strong action naimano against the agents. College ni upor chwng kunu action nana thangya because college ni kunu bhul kwrwi. College norok bai mas malaiya. Norok sub saya ko counseling bo khlaiya. All joto twi agents twi phai ble. So anything, anybody that wants to study now, please, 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 enquiry khlaidi Tripura People Foundation ni twi, chini TISF Bangalore wing ni twi, norok enquiry khlai mano. Chini number joto jaga no manthogo. Maya YouTube o naitukdi, maya YouTube o bo norokni area ni YTF leaders ba je area ni leaders chairman tongnai rokno swngwi di, borok no riwani. Lachiwi tongkha khe norokni no chaya wngnai, norokni life no danger o khlainai. Chwng o jaga o kunu profit ni bagwi tongya. We are a non-profit organization and chwng kebo bai kunu benefit ni bagwi samung khlai tongya. Chwng chini Tiprasa ni thinang ni bagwi samung khlaio, chini Tiprasa no chwng bahai khe thansa khlai manai, amoni bagwi se chwng samung khlaio. And chwng khlai thangnai. No matter what. Tabuk jora tei public rok chwngno support khlai tongo and chwng public rok bai no tongo. Public's demand is our job to fulfill. Tini public rok chwngno kunu phano sataya ba oino borok rok je tabuk omo hai student rok chwngno complain khlai bai chwngno kunu action naiya. Chwng koyekta colleges bai tie up khlainani chaitogwi tongo, je jagao extra fees nangya, agent fees nangya jak. Amo hai college o chwng tie up khlainai o couple of months ni bisingo. Just give me the list of all the colleges. We'll go have a discussion with them and then we will finish it up. Rather than giving them through the agents, chwng bo complete information now chwng really anything that happens, we can get into it immediately. Because we should have an authority letter also from each college. Right? So chwng khlainai, jesa khlai mansak chwng khlainai, and we don't work for profit. We don't work for commission. We work for better Tiprasa. That's it. I don't want to say anything more. Ajit, please, whatever you want to say, please, about your experience, how you have experienced, what's your frustration level. Please, I know the video has gone long, but let's do this. Hambai, joto chini Tiprasa rokno. Tei singo dara sai kwlang thangkha je nangmani kok. Abono ang bo kisa o jaga o highlight khlai rio swnno. Omo hai je kwbangma chwng bo omo hai case rok phai ha hin khna khai khe chini thani o bo chwng bo bwkha chor maya. Chini Tiprasa omo tahai wngwi tongo, omo hai torture khlaijak tongo hwnwi chwng khna khai khe chwng bo bwkha chorwi maya. Ma nokhor hor khe hor. Miya horo bo chwng omo hai khlaiwi hor 11ta hor o airport gana rok thangwi borok rokno pick up khlai ma tongmani. Ani hwnkha khe chini oro jaga o information sok phai khe chwng chubanai hwnwi se nokhorwi phaimani ba chwng hor sal watwi satung naiya karwi chwng nungma nokharo. So bono no ang koimani muchugo je tabok class 10 tei class 12 final rwnai rokno, nirok tongmung no Bangalore haste ba je kuno state o nirok porimani thangkha khe kisa nirok nirokni college ni mung research khlai nai di. Bahai bo, bomo hai college bo, Google o tak to joto ni phaio. Google o nwng search khlai nai di, bomo hai bo, bomo hai college bo hamya de, hamya de. Hwnkhe norok agents ni through twi phaio ni wngkha, hwnkhe agents ni thani o tei swngo dara sai kwlangkha. Agents ni thani o proper information nadi, proper legal agreement nadi, so that chwng je kuno nirokni thani o problem wngwi thangkha hwnkhe chwng complaint file khlaiwi hwnkhe nirokni agreement paper bai chwng khlai mannai ja. So, omo hai no ang nirok jotono koimani musugo jate next o omo hai chini bwskango omo hai problem rok create wngya na twi. So, aswk sanai, hambai. Okay, thank you very much. This was a student session. More alert session o chwng phaiphinai. Different, probably tomorrow or day after, alert session o tei phainai because, yeah, there are a lot of cases, cheating case, robbery case. Chwng omo hai case rokno bahai khe avoid khlai manai, chwng omo twibo. Omo twibo chwng khe salai khe kaham khe salai. It's a knowledge session. So don't miss it. Especially je Bangalore tongnai rok miss ta khlai di. I'm going to end the live video. So tei waisa jotono hambai, khulumkha, hambai. Hambai mwnai song norok oro phai tini oro. Hambai je norok tini oro phaiwi ba complain khlaiwi omo hai khe awareness tubunani bagwi. Belai no hambai. Kha khlai teibo students rok je problem wng tongnai rok norok bwskang phaibai hwnwi. And je already kharwi thangjak students rok o same college ni, borok hwnka hwnkhe Raman School of Nursing hinwi sajago. Oxford hinwi twi phaijakmani borokni tongthai hwnkhe Kengeri da tongo, tamo Kulal. Kulal. So, a jaga o tongwi thanai je students rok, norok jodi o video nai tongo khe, please norok bwskango phaidi complain ni bagwi, complain khlai phaidi, je khlainani tang khlaiwi baki action se nao. Ako dara public rok question khlai tongkha. Kya question hai bata? Oko je borokni side o to kisa mwkhang khaksa rok nugwi tongjak, a borok de agent rok hwnwi swnglai tongbaikha. No. Do kisa clarify khai khai rw khe. Je oro achukjak tongnai rok to students rok se, because borok wngkha bwrwi students rok, they are girl students and they do not want to come in the video. Borok video phaina muchungya ni bagwi chwng borokni privacy respect khlaio, being a girl. Haini bagwi chwng borokno video twi phaiya. But yeah, presence phunuknani bagwi yakung khaksa simi phano phunugwi rwlai kha. Borok students, tei kono question no tong? O bwrwi sabo dara, bo de Bangalore ni agent hwnwi swngwi tongkha Biswajit Debbarma. Abo bwrwi rok khe bo agent kwrwi mwnai tong, tei sai rwo borok students, borok khoroktham students, je original, je main complaint rwmani yagulo case tini khlaimani no, borokni chubachu bai ba borokni bwskango guts nai phaima bai chwng tini o action nai mano. Any more questions? Aswk no dara. Kwrwi khna ble? So, belai no hambai tei waisa tabuk song, please fight for your own rights. Don't stay hidden. Ta lachidi, ta kiridi, je problem wngo, be vocal. Be brave enough to come vocally saying, "I have these issues and I am facing these issues." Aswk no tei waisa jotono khulumkha, hambai, chibai, kaham tongbai.